Tyai wan sipi panyan. A ini no wan fu den biibi fu den man. Omdat den sani san den man gi yu enke biibi na fu holi yu a ini slavernij. Ma wi kon fu kon reveal, wi kon fu kon taigi yu yu kulturu, yu rutu, pe yu komoto, sowtu nen na yu. Dati na a original sani san wi kon fu kon taigi yu. Want yu á leli a sikoo, yu á yee a keliki, den keliki fu sonde no taigi yu den sani ya. No wan fu den wetiman, no wan fu den Arabier, no wan fu den sama san yu e si enke taki na yu mati taigi yu den sani ya. Wi na Israel fu a Beibel. Den baaka baala anga den baaka sisa fu mi, den di e lon abaa boto e teke taxi ya. Na yu na Israel, na yu na a moo hei volk a goontapu. Volgens a Beibel. Yu si? Wi o taigi yu sama na yu. Want wan sama sa lasi en nen, efu yu aksi en en nen, ma a no man taigi yu en nen, wani taki a sama di abi wan probleem. Yu na wan dunguman, yu na wan sikiman, te yu á sabi yu eigi original nen. Efu yu á sabi yu nen, yu á sabi yu rutu, wani taki yu abi wan probleem. Yu si? Gi mi a ini Yesaya 1 vers 3. Fu aksi den sama na den, meke den piki wi, efu wan fu den blakaman ya sabi sama na den, meke den yee. Wi e leisi a Beibel, èn a Beibel a ná wan keliki buku, a Beibel na wan histori buku gi blakaman nanga ingi. Leisi. Yesaya 1 vers 3. San a taki? Da kaw sabi en masra. A kaw sabi en masra, a kaw a wan meti. Leisi. Èn da buriki sabi da koi fu en masra. A buliki a wan don meti, èn a buliki seefi sabi a koi fu en masra. Leisi. Ma Israel no sabi. San? Ma Israel no sabi. Israel, a folku fu a moo hei Gadu, no sabi en Gadu, a no sabi en masra. Efu wan buliki sabi en masra, wan kaw sabi en pen pe a komoto, Israel, wan libisama, no sabi en Gadu. Yu si, teke en baka. Yesaya 1 vers 3. San a taki? Da kaw sabi en masra. A kaw a wan meti, a sabi en masra pen te neti tapu. Leisi. Èn da buriki sabi da koi fu en masra. A buliki, a moo don meti fu goontapu, sabi en masra. A sabi sama na a masra fi en, a sabi taki a ya mi mu go neti. Ma leisi moo faawe. Ma Israel no sabi. Den blakaman anga den ingi e taki Israel, na den original nen uit a Beibel na Israel. Israel, san di a du? Ma Israel no sabi. Israel no sabi du fu den masra. A sabi en Gadu. Israel no sabi en Gadu. A sabi a Gadu fu den Sneisi, a Gadu fu den bakaa, a Gadu fu den kuli. Ma a sabi a Gadu original di meke en. Want Gadu kai wi Israel. Dati wani taki a kai wi a moo hei nen fu goontapu. No wan taa nasi no kisi den sani san wi kisi. Na ini wi kulturu na wi o kisi. Te wi frow kisi en futu, wi e poti en apart. Den taa nasi e moksi go doo anga en frow. Na ini wi kulturu namo yu o kisi den sani enke yu mu holi kina dei. A ini a Beibel den man teke en komoto. Maar ini slavernij den man leli wi fu feegete den sani ya. Mi gaan baala, yu sabi taki a yu na Israel fu a Beibel? A Beibel kai yu Israel, a á kai yu Kotika efu Dyuka efu Pamaka. Den nen de a di u komoto a ini boto, pe den mu gi u nyun nen, ne u kisi den nyun nen de. Ma wi origineel nen, efu yu go aksi wan Sneisi, a Sneisi sabi en origineel nen. Aksi wan kuli, a man sabi en nen. Ma na wi namo, efu den e kai yu wan voorbeeld, yu e kai yu wan voorbeeld, a baka nen fu mi zeker a o de wan nen, a o de wan taa nen fu wan taa sama, wan bakaa nen, kande den e kai mi Hendrik de Wit, Hendrik de Klavenberg, maar terwijl Van Hazen, terwijl mi a ná Van Hazen, mi a ná Hollander, mi a ná Europeaan, mi na Israel. Èn a ná mi, a wi namo á sabi wi nasi. Ma a moo hei Gadu wani u kon baka èn denki. A taki a buliki sabi en pen te a e siibi. A sabi en masra, a kaw seefi sabi en masra. Bakadina a poku di a gi kaw, kaw pen, den sabi den masra. Ma a nasi di den e kai Israel, yu á sabi a Gadu fu den. Dati a Beibel ya e taigi yu. Fa u á du sabi u Gadu? Doro slavernij. Na ini slavernij den man gi wi san? Katholiek, EBG, omen taa taa sani yu o fako toigi, Zevende-dag Adventist. Den keliki fu den e kai yu. San wi e leisi gi yu ya, na san a Beibel taki, disi a ná san wan pastor taki. San a Beibel taki, a dati wi e leli. Den no leli yu san a Beibel taki. Wi á e leli sani fu sama fi yu piisi anga wi, ma wi e taigi wi nasi, bika Sneisi no opo taampu gi den, bakaa no opo taampu gi den, kuli no opo taampu gi den. Ma wi enke den blakaman opo taampu gi wi nasi. Sani san noiti wan taa nasi o du gi wi. A sani san pasa anga wi meke i si u de tyari doti moo ala taa sama, a omdat u taanga yesi. Ye, wi o gi wan fu den taanga yesi, yu o yee en, yu o aliki en, mi gaan baala, kande yu á si mi moo tapu a sikon ya, kande yu si mi baka tu. Ma tide na wan kansi mi yuu, ye. Sama nái pia tide, ma Gadu sabi fu saide meke a poti yu a mamanten ya fu aliki. Wi á e leli keliki, wi e leli histori. A disi na histori, u ná abi neks te maken anga den keliki fu sonde. Dati ape na koli den koli den sama fu nyan den moni fu den. No wan pasteur ná e leisi den sani ya gi den. Wi o leisi gi yu about payback owktu, vengeance. Gadu o teke payback, refensi. Wi o leisi dati gi yu owktu. Ma now gi mi fu saide meke a sani ya miti wi. A ini Deuteronomium 28, vers 15. Aliki bun, yee fini. Leisi san a taki. Deuteronomium 28, vers 15. Yu o fusutan fu saide a wi de a doti, terwijl a wi de a moo hei nasi. Leisi. Deuteronomium 28, vers 15. Ya so, a ini a wan fu den buku di Moses sikiifi gi wi. Moses be de wan blakaman enke mi anga yu, a ná wetiman sikiifi a buku ya. Bika den sani di mi e taki de tegen den wetiman, de tegen den Sneisi, de tegen den Arabier. Da fa den man kan sikiifi wan buku di o feti tegen den a ini 4000 yali moo later, no? Disi ya na blakaman be sikiifi en, èn a blakaman na den gaansama fu mi anga yu, Israeli. Leisi. Ma a sa pasa so dati. A sa pasa so dati, taki wan sani di be o kon pasa, Moses sikiifi en 4000 zoveel yali pasa, tide a feti peesi anga wi. Leisi. Efu yu no arki na da sten fu Masra yu Gadu. Efu yu no arki na a sten fu Masra yu Gadu, want a meke ala libisama fu goontapu, a meke Sneisi, a meke bakaa, ma a teke wan kodo fu den nasi a ini ala den di a meke, fu gi en en wortu taki, yu na a wan di mi ferkisi enke te i meke wan pikin, te ala den pikin fi i de a ini a osu, yu e ferkisi a moo gaanwan taki yu, na yu mi fika a sowtu fu a osu gi. Neks sama go fowtu ya ye, ne yu ferkisi. Leisi. Fu si èn fu du ala en komanderi anga en wet. Efu yu aliki fu du ala den weiti fu a moo hei Gadu. Leisi. Disi mi komanderi yu tide. Disi mi komanderi yu tide. Dan ala den fluku sa kon na yu tapu. A taki ala den fluku sa kon a yu tapu. San wani taki fluku? Efu i meke wan boi, ma wan taa nasi kon teke en tyai gwe, a ná pina anga banowtu anga dwengi de ape no? Eeye, a pina anga dwengi anga banowtu. Mi e taki a ini gbelegbele Ndyuka nenge anga yu, a moo fasil gi yu fu fusutan. U sa leisi Engels anga Faansi tu. Ma den sama fu u e taki Ndyuka moo furu, u o taki Ndyuka anga den. Efu wan nasi, i meke boi anga meisje, ini vers 32. Efu i meke boi anga meisje, ne wan taa nasi kon teke en tyai gwe, tyai go poti a saafu, keti en, tyai go seli, kii en. Den taa meisje anga den boi di i meke, den seli wantu fu den a Guyana, den paati wantu fu den go a Brasil, den paati wantu fu den go a Curaçao anga Martinique anga seli, den paati wi. Wi á o taanga moo, u kon swaki. Leisi vers 32, yu yee, a taki den fluku be o kon a u tapu. Leisi. Den sa gi yu manpikin nanga umapikin. San den sa du? Den sa gi yu manpikin nanga umapikin. Den sa gi yu manpikin anga yu umapikin abra a wan taa foluku. Leisi, leisi. Abra na wan tra foluku. Abra a wan taa foluku. Den gi wi na den Hollander. Luku Saanan. Saanan na den Hollander den gi wi abra. La Guyane ya so, den baaka baala fu wi yesi, den gi den abra a den Faansiman. Guyana, efu i go na anda, den gi den abra na den Engels, den Engeland baka. Efu i go a Brasil, yu o si baakaman enke wi, den gi den abra na den Portuguese. Ma na wan kodo nasi, den paati wi a ini ala den fo uku fu goontapu. Noord, zuid, west, anga oost. Den man paati wi. Yu si? Bika dati sikiifi a ini a Beibel. Leisi en baka, vers 32. Den sa gi yu manpikin nanga umapikin abra. Yu manpikin abra, yu umapikin abra na. Na wan tra foluku. Leisi. Èn yu ai sa luku. Yu ai sa luku, mi gaan baala, ma yu á sa du wan kon sende no wan wini. Den opa anga den oma fu wi kon ya so, den tyai den kon ya enke slaaf. Èn den gaansama fu den ben taampu luku, den á be abi militair wapen, den ná abi moni fu bai den baka, tyai go a ini a kondee pe den teke den komoto. Te enke now u fika ya ete. Yu si? Leisi. Fu suku fu si den da heri dei langa. Yu o suku fu si den a hii dei langa, ma yu á o fende no wan wini. Taki na u de a ini ana fu go banda den wetiman taki, i teke mi boi, i teke mi meisje, gi mi en ya so. Un ná o abi a power de. A dati na a sani di pasa anga wi. A wi na Israel, èn ya so a e taki anga a nasi fu Israel. A original nen fu a ini a Beibel, efu i go opo en leisi, yu o fende Aluku, Kotika, Dyuka, yu o fende Israel. Israel na wi origineel nen. Gi mi vers 37, meke mi soi yu wan taa sani. Leisi vers 37. Èn yu sa de wan skreki sani. A taki yu sa de wan skreki sani. Mi anga yu sa de wan skreki sani. Dati e bedoel taki, leisi. Nanga wan gersi tori. Wan gersi tori bedoel taki den ná o kai wan original nen fu u moo. Den o kai u wan taa nen boiti a original nen fu wi. Yu si? Leisi. Nanga wan odo. Wan odo, a taki den o kai yu Dyuka, Pamaka, Kotika, Nenge, doti fisti Dyuka boi, a dati den taa nasi ben o kai, a dati wi e leisi gi yu ya a ini a Bijbel. Teki en baka. Èn yu sa de wan skreki sani nanga wan odo. Èn yu sa de wan odo, wan skreki sani, a mindri, leisi. Na mindri ala den folku. A mindri ala den folku, ala den folku fu goontapu e kai yu doti blakaman, fisti blakaman, omdat a wan fluku di de a u tapu di u á aliki a sten fu a moo hei wan. A daarom meke de, yu mu rise up kon baka. Ala den taa nasi ati e boon tapu a sani di mi e taki. San mi abi neks te maken, mi ná a neks te maken anga den. Mi abi fu taigi yu enke blakaman a tuu. No wan taa sama ná o du en gi yu. No wan taa nasi ná o du en gi yu. Mi wooko na fu taigi yu a waarheid. Wi o de wan skreki sani a mindri den taa folku. Den o kai wi Dyuka, Pamaka, Aluku, Marrons. A den nen de den o kai yu, di u be o komoto a ini a saafu boto. Yu si? Leisi a ini vers 48, meke mi gi den. Leisi vers 48. Aliki fini, efu a den keti di be de a wi neki a ini slavernij de a ini a Bijbel. Efu a Bijbel taki about en. Leisi san a taki. We dan, yu sa dini yu feyanti. We dan, yu sa dini yu feyanti. Disi Masra sa sende agensi yu. Disi Masra sa sende agensi yu. Dati wani taki sama a yu feyanti, den Hollander baka. A ná mi kai den so, na a Bijbel taki. Leisi en baka. We dan, yu sa dini yu feyanti. Na mi taki a yu feyanti, efu na a Bijbel taki. No wan pastor á leisi a sani ya gi yu noiti. No wan kelikiman á leisi en gi yu noiti. Ma mi o leisi san a Bijbel taki. Mi á e leisi san wan pastor taki. Mi ná a neks te maken anga pastor anga disi. Mi a ná kelikiman. Mi na a histori mi e leisi gi yu uit a Bijbel. Taki na wi na a nasi fu Israel. Leisi. Na ini angriten nanga deiwatra. A ini angriten anga deiwatra yu o dini yu feyanti. Te yu fanowdu wataa, sama yu e go bai en? Den Sneisi. Èn san skiifi na a bataa sikin? Chanflor, Cristaline. Ala den sowtu taa taa nen fu den wataa. Te yu wani diingi wan sani, san yu e go? Coca-Cola. A dati skiifi a den bataa sikin. Leisi en baka about a diingi anga a nyanyan. Na ini angriten nanga dreiwatra. A ini angriten anga dreiwatra. Te yu fanowdu nyanyan, sama yu e go suku nyanyan? A den Sneisi a Paata Boki ya so. A den Sneisi na den taa taa peesi nanga den taa taa sani san yu e go bai e nyan. A Bijbel taki about den. Solanga u fanowdu wan sani fu nyan, te yu fanowdu rijbewijs, yu fanowdu fu ini wan sani. Leisi, leisi. Na ini soso skin. Na ini soso skin, te yu si den gaansama fu u be wei kamisa anga kwei, a ná dati na den kulturu, a omdat doro pina libi meke yu si den wei den sani de. Yu si, bika wi be wei den moo dii koosi fu a goontapu ya, èn dati seefi u kan bewijs uit a Bijbel. Leisi. Èn na mankeri fu ala sani. Na mankeri fu ala sani. Efu yu pikin wani edukasi fu leli a sikoo, a abi fu go na den sama di du en gi wi. Efu a fanowdu fu leli fu ini wan taa sani, a abi fu go na den sama san tyai wi kon ya enke slaaf. Èn efu den sama san tyai wi kon ya enke slaaf o leli yu pikin wan sani, den ná o leli den den tuutuu histori. Ala te den bigin anga wi histori, den man e bigin a ini 16 zoveel. O, fosi 16 zoveel yu á be e bestaan no. Fosi 16 zoveel yu á be abi mma anga ppa no. Disi na wi, yu histori, blakaman, san wi e leisi gi yu ya. Yu histori san yu á leli a sikoo, san yu á leli a no wan taa peesi, wi e leisi uit a Bijbel. Leisi. Èn a sa poti wan isri wroko sani lontu yu neki. San a sa poti lontu yu neki? Èn a sa poti wan isri wroko sani lontu yu neki. Yu baala e sikiifi ya taki a sa poti wan isri wroko sani lontu yu neki. Dati wani taki den keti fu saafu di be lontu wi neki. A sa poti wan isri wroko sani lontu yu neki. Leisi. Te leki a be figi yu puru. Te leki a be figi yu puru. Te enke taki yu á fusutan moo taki na yu na Israel. A dati a e taki. A sa poti wan isri wroko sani a yu neki. Te enke yu feegete a origineel nen fu yu. Ne meke te u aksi taki sama a yu, yu á poi piki wi sama a yu. Yu o taki mi a Dyuka, mi a Kotika, mi a Pamaka, mi a Samaka. Èn yu breiti fu a nen de. Ma terwijl a Bijbel e taki yu na Israel. Èn efu yu sabi taki yu na Israel, e meen taki yu na wan nasi. Èn san e meen taki yu na wan nasi, e meen taki yu abi wan kulturu. Yu si? Leisi, a ini vers 49. Masra sa tyari wan folku fu farawe kon na yu tapu. Sama sa tyari a folku kon a yu tapu? Masra. Masra sa tyari wan folku kon a yu tapu. Fu saide? Omdat doro taanga yesi fu wi, a sende den Sneisi, den baka, den kuli kon a wi tapu, sodati den sa de enke wipi gi wi a ini wi sikin. Leisi. Disi komopo fu a kaba pisi fu grontapu. Disi komoto fu a kaba pisi fu grontapu. Leisi. Disi de so gaw leki wan adelaar. Disi de so gaw enke wan agaa. Luku a symbool fu Amerika, na wan agaa. Luku a symbool fu Frankrijk, na wan agaa. Luku a symbool fu Spanje, na wan agaa. A taki enke san? Leisi baka. Disi de so gaw leki wan adelaar. Disi de so gaw enke wan agaa. Te yu luku Amerika, a symbool fu en na agaa. Yu luku Spanje na agaa. Yu luku Frankrijk agaa. Italië na agaa. Na a symbool fu den. Luku den faaka fu den. Luku den sani fu den. Go na Google, Google a yu mati. Go biibi en. Bikasi mi na wan blakaman enke yu, yu o biibi san mi e taki. Go a Google, da yu go a mati fi yu di den e kai Google, Google o taigi yu ala sani. Leisi. Wan folku disi yu no sa frustan en tongo. Wan folku disi yu á sa fusutan en tongo taki. Di den gaansama fu wi, den bakaa kon a den tapu, den á be e taki Olansi, den á be e taki Faansi, yu á be e taki Sipanyo, yu á be e taki Ingiisi. Ma di den kon a den tapu, den kon du en gi den, bika a Beibel taki yu o sende wan nasi kon a den tapu di den ná e fusutan en tongo taki. Wi á be e taki Hollands, wi á be e taki Frans, na door a slavernij un kon taki den taal de, omdat wi á gi yesi na a moo hei wan. Yu si, wi o leisi a ini Psalm 83 gi mi, vers 6. Disi a ná hate speech, disi na reality. Disi a ná haat, wi á e haat no wan wetiman, wi á e haat no wan Arabier, wi á e haat no wan volk, wan taa volk, wi á e haat den, un de tegen haat. Wi e taki a tuu san no wan kelikiman á taki. Un ná e buuse no wan taa nasi, wi á e buuse no wan Sneisi, wi á e buuse no wan kuli, wi á e haat no wan sama. Wi e taki a tuu san yu á yee a keliki noiti. Yu si, leisi. Psalm 83 vers 3. Disi ya so a e taki about den feyanti di kon fu kon banda wi, den feyanti di kon fu kon persi wi, den, èn te enke now un de a ini den ana ete. Leisi. Bikasi luku, yu feyanti meki dyugudyugu. Sama? Yu feyanti meki dyugudyugu. Yu feyanti meki dyugudyugu. Leisi. Èn den suma disi no lobi yu, ben opo den ede. Den sama di á lobi a moo hei Gadu opo den ede, den e meke wor, den e meke tumult, den e meke oorlog. Leisi. Den ben teki konirai against yu people. Den teki konirai fa un kan koti den blakaman puu, fa un kan figi den puu, sodati den á kan membee a nen san den e kai Israel moo, sodati wi kan du ala sowtu sani san un wani anga den. Leisi. Den ben rai against yu kibriwan. Den rai against a kibriwan, a kibriwan a ná no wan taa sama moo enke den Aluku, den Pamaka, den Dyuka, den Kotika, den sama san kon ya enke boto, anga boto enke saafu, a den a e taki na a kibriwan fu a moo hei wan, original nen fu den na Israel. Leisi. Den ben taki, kon, èn meki wi koti den puu. Kon meki un koti den Dyuka, den Kotika, den Pamaka anga ala den Ingi puu, a dati a e taigi ya. Leisi. Fu de wan nasi. Koti den puu sodati den á sa fusutan taki den na a seefi nasi. Leisi. Sodati den no sa membre. Sodati den á sa membre. Leisi. A nen fu Israel moro. A nen fu Israel moro. Efu un á membre a nen fu Israel moo, wani taki un á o de wan nasi moo. Èn san wani taki Israel? Israel wani taki un na wan nasi, den panya ini den fo uku fu goontapu, noord, west, zuid, oost, ala den peesi den panya. Yu si? Èn san wani taki yu á de wan nasi moo, wani taki yu ná abi kulturu moo, wani taki yu ná abi kondee moo, wani taki yu ná abi wan tongo taki fi yuseefi moo, na wan taa sama tongo taki yu o taki. A dati a e soi yu ya kinkin, teki en baka. Den ben taki kon. Den taki kon makandii, den Sneisi kai den bakaa, den bakaa kai den kuli, den kuli kai den Yampaneisi, den taa nasi, den taki kon, leisi. Èn meki wi koti den puru. Kon meki un koti den blakaman puu, kon meki un koti a folku fu Gadu puu, a dati a e taigi ya, leisi. Fu de wan nasi. Koti den puu sodati den á sa membre taki den na a sem nasi moo, leisi. Sodati den no sa membre a nen fu Israel. Sodati den no sa membre a nen fu Israel moo. Èn efu yu á membre a nen fu Israel moo, wani taki yu ná abi kulturu moo, wani taki yu ná abi nen moo, wani taki yu ná abi kondee moo. Èn efu yu ná abi den sani ya moo, yu á de wan nasi moo. Ala den taawan de wan nasi ete èn den de a ini den kondee fu den ete. Ma Israel no, den á de a ini den kondee moo èn den ná e taki den taal moo. Den ná abi den nen di den ben abi moo. Ala den baka nen fu den de wan taa nasi baka nen. Ala den nasi, den taa, den nen san den abi na wan taa nasi baka nen den abi. Ma ala den taa nasi abi den eigi nen go doo, èn san wani taki, leisi moo faawe. Bikasi den ben teki rai makandra nanga. Den teki rai makandra, leisi. Nanga wan mofo. Nanga wan mofo, den kon makandii na ini wan gaan sal, na ini wan gaan meeting. Èn den meti mofo makandii, fa den kan seli yu na ala den fo uku fu a goontapu ya, leisi. Den kon makandra against yu. Den kon makandra, leisi. Den tenti fu Edom. Den tenti fu Edom, den wetiman na den tenti fu Edom, leisi. Nanga den Ismaelit suma. Den Ismaelit, den Arabier sama, dati a e taigi yu ya taki den Edomit, den wetiman, den Griki, den Hollander, den Spanyol, ala den taa taa nasi, den wetiman nasi, den kon against a folku fu Israel. Aliki, leisi. Moab nanga Hagarit. Ala den Moabit, den Amonit sama, leisi. Gebal, Amon nanga Amalek. Den zogenaamde Afrika sama, den kon makandii fa den kan seli den pikin fu Israel na den fo uku fu a goontapu. Èn a fende peesi a leki a pasa, leisi. Filistia nanga den suma di. Ala den sama fu Filistia, den zogenaamde Afrikan, leisi. Nanga den suma disi libi na ini Tarus. Ala den kondee kondee sama kon makandii fu goontapu fa den kan koti den blakaman puu, èn disi no important gi den, want dati san en na wantu blakaman enke denseefi e taigi den den histori. A á belangrijk gi den tide, ma wan kodo dei e kon, même pas 5 minuten a o teki a dei de. Pe na yu o ben abi fu taampu èn taki efu yu be de a ini a relatie anga a Most High, efu yu be du en wani, efu yu á be du en wani, a o belangrijk direct. A sani san no ben belangrijk, yu hii libi. O belangrijk tapu wan kodo momenti. Pe den komanderi de, o di a de mi á be e holi den. Go a seisei, a dati o psa na a dei de. Yu si, wi e leisi gi yu san wan pastor no leisi gi yu, san den kelikiman leisi gi yu, a dati wi e leisi. Yu si? San den á taigi yu noiti, a dati wi e taigi yu. Yu na Israel, yu na blakaman di komoto fu a kondee fu Israel. 70 na Kristus. Dati wi e gi yu histori, yu á o yee en a keliki, yu á o yee en a sikoo. Den ná o taigi yu den sani ya a sikoo. Wi a ná kelikiman, ya man mi baala, big up yuself. A sani ya yu á o yee a keliki, ná a sikoo. Yu a Israel. Yu na a moo hei folku fu goontapu. Den man leli yu taki yu a den neks. Yu na dyiko, yu na ghetto wetan, ma yu na a moo hei folku volgens a Bijbel. Yu komoto fu koning lijn, koning David lijn, koning Salomo lijn, koning Hosea lijn. Den opa fu yu na be kownu. Ma waardoor tide na a dei yu ná abi no wan fesiman a ini goontapu ini di e rise up gi wi enke blakaman. Ma wi a den pikin baala fu yu di rise up, èn wi á e feele fu taigi yu. Winsi san e pasa, wi á o feele fu taigi yu. Yu ná abi fu pai moni fu yee den sani di wi e taki ya. Ma wi o leisi gi yu san sikiifi a ini a buku ya. A buku ya a ná keliki buku, a buku ya na histori buku. Yu si, leisi. Romeinen 9 vers 4. Aliki fini, blakaman, pay attention. Ná komoto ya so sondee wan pikin sabi. Leisi san a taki, Romeinen 9 vers 4. Leisi. Den de Israelit suma. Den de Israelit sama. Leisi. Disi Gado ben teki leki en folku. Disi Gado ben ferkisi, Gado ferkisi wan taa nasi, a ferkisi Israelit sama. U de, leisi. Èn den abi a glori anga den akroderi. A den abi a glori anga den akroderi. Teki en baka fu a bigin. Den de Israelit suma. Den de Israelit sama. Blakaman di yu e si ya, wi e kai den blakaman, omdat di den komoto a ini a boto den nen kengi, ma origineel nen, a real nen fu den sensi di den meke, den e kai Israel. A moo hei folku a goontapu. Ma leisi san a moo hei wani taki, sama a teki enke en folku a goontapu, a meke Sneisi, Kuli, Yapanesi anga ala taa nasi, ma a ferkisi wan nasi namo. Leisi. Den de Israelit suma. Den de Israelit sama. Leisi. Disi Gado ben teki leki en folku. Disi Gado ben teki enke en folku. A teki ala nasi. Leisi. Èn den abi a glori. Den abi a glori. Den kisi den command. Leisi. Nanga den akorderi nanga a wet. Na den meke a verbond anga a moo hei wan, èn a verbond den meke anga buulu. Leisi. Nanga a fasi fu dini Gado. A fasi fu dini Gado, efu wan sama taki mi kon soi yu fu dini Gado, a mu de Israelit sama, a mu de wan taa nasi. Leisi. Nanga den pramisi. Den pramisi, a kingdom di e kon, a nyun kingdom fu hemel di e yee hemel, hemel. No wan sama ná o opo go a tapu anda go libi, den man koli yu. A de di anda o kon a doti ya, dati a Bijbel taki, èn wi kan leisi en gi yu owktu. San ya yu e yee a keliki, ma wi o leisi san sikiifi. A kingdom di de anda o saka kon doo ya, a o gi wan nyun glori, wan nyun fasi. Wi o de moo a ini ghetto, plus wi o tyai taa sama nen moo, enke fa yu e si a blakaman de taki, meneer Gravenberg, ma a man blaka, meneer De Wit, a man wan blakaman, meneer Hussel. A man wan blakaman, wi o tyai wan taa man nen. Mi baala, yu sabi taki yu na Israel fu a Bijbel, yu sabi taki yu komoto fu a nasi fu Israel, a moo hei nasi di e bestaan a goontapu, na wi. Ma doro slavernij meke yu si u de a ondoo, wi e lon patapata, den taa nasi e profiteri te u de a ondoo, yu si. Yu gaansama na ben kownu. Èn te enke now, Gado teki a fasi de puu a wi. A yusu, a e sitaafu wi. A e poti wi a ondoo. A poti wi a ondoo fu u kan opo ain taki ei. A e opo fu u kan opo ain taki ei, san e psa yon, san e meke a wi. Gadu lobi ala sama, mi baala. A dati i taki. Gi mi en baala, efu Gadu lobi ala sama werkelijk. A dati den taigi u toch. Ma saide meke na wi e pina moo ala nasi? Efu Gadu lobi ala sama. Gadu lobi ala sama, ne wi dati de a ondoo. Leisi gi mi en, a ini Spreuken 8 vers 7. O yee efu Gadu lobi ala sama werkelijk enke fa i taki. A dati den taigi u a keliki toch. Ma wi o leisi san a Bijbel taki. Gadu lobi ala sama, a so den taki, ma Gadu á lobi ala sama. Dati na wan mistake. Gadu á lobi ala sama. Wi o aliki san a taki. Leisi. Spreuken 8 vers 17. Yee bun, mi baala. Mi lobi den suma disi lobi mi. San Gadu taki? Mi lobi den suma disi lobi mi. A mi taki. Saide meke den man de di a keliki taki Gadu lobi ala sama? Omdat den man brainwash. Ya so wi leisi, teki en baka. Spreuken 8 vers 17. Disi na wan sani fu sori yu taki Gadu á lobi ala sama. Leisi. Mi lobi den suma disi lobi mi. Mi lobi den suma disi lobi mi. Da yu gi mi fa den e lobi Gadu. Yu o yee wan sani tide, yu o lobi wan sani tide, yu si a langa. Gi mi fa den e lobi Gadu. 1 Johannes 5 vers 3. San a taki? Bikasi disi de da lobi fu Gado. Disi ya na a fasi fa yu kan taki yu lobi Gadu, yee. Dati wi hori den komanderi fu hem. San a taki? Dati wi hori den komanderi fu hem. Dati wi hori den komanderi fu hem. Èn? Leisi. Èn da komanderi fu hem no hebi gi wi. San hebi, mi baala, a ini wan sama di kon taigi yu taki, Gadu taigi yu taki yu na Israel, èn yu abi fu kon baka a yu rutu, yu kulturu. Èn Gadu fu den taa nasi kulturu, yu e holi, yu e holi nyunyali. Yu e holi nyunyali feest dei. Yu e holi en, yu sabi taki Gadu wani yu firi a sani. Bikasi a nyunyali, a nyunyali fu wi enke yu sama a doo, yu de a ini marka, yu de a ini marka. Yu si? A Bijbel e leri wi taki yu mu fika den taa nasi kulturu èn wan maki yu stem pasi. Gi mi Spreuken 3 vers 31. Yu yere, mi na yu hati wetiman. Mi e taki sani di keliki, ma a wani taki. Mi e taki sani di a wani leli wan sikoo. Mi e taki den sani san di a leli wan ini den buku fu den. Mi e leisi gi yu about wi histori buku. Efu yu go a ini a Amos-den buku, yu o go fende fa den Arabier ben de kownu, ma yu á fende noiti fa yu ben de kownu. Efu yu go a ini a buku fu a Kebra Negast, a den Rastafari buku, yu o go fende fa den Ethiopiër ben de kownu, ma yu á fende fa yu ben de kownu. A ini a buku ya namo yu o fende fa den gaansama fu yu ben kownu, anga fa den ben de makti, anga fa den ben de hei. Ma a ná ini no wan taa buku. Dus mi á kan leli about wan taa buku, mi o leli mi nasi, mi eigi blaka nasi, san na den, sama na den. Bika mi lobi den, disi na a lobi di mi sa soi na yu. Want no wan fu den gaan leider fu u sa sidon ini assemblee nái opo den mofu taki den sani ya. Den nái opo den mofu fu soi yu taki yu na a nasi di hei moo ala volk. Den nái opo den mofu, den abi bac plus 10, bac plus 15, mi á go so hei sikoo. Ma mi leli wantu sani, èn mi kon si taki, ei, leisi. Aliki san a moo hei wani taki about den taa nasi. Spreuken 3 vers 31. Pull up en taanga. No dyarusu tapu wan suma disi e kwinsi trawan. Yu yere san a taki, ná dyalusu tapu wan sama di e kwinsi taawan. Sama kwinsi yu poti ya, den Hollander, den Faansiman, wan choose no wan fu den wei fu den. Den man e firi Noël, wan choose Noël. Yu á poi feti anga wan sama san e taki e choose a pasi fu en, e choose a sem pasi enke en. Yu anga en e sidon makandii, a be a sem feest dei, da yu e nyan, e dini yu anga en, ma na en e sitaafu yu. A nái wooko, mi baala. Leisi. No dyarusu tapu wan suma disi de kwinsi trawan. No dyarusu tapu den Spanyol, no dyarusu tapu den Hollander, no choose a même wei enke den, no kon toon basiman. Yu na wan manengee, teki wan frow da yu libi. No choose a wei di den man de choose. Den man be e libi a man anga man. Fa yu a bon, a bosi san yu á lobi den sani de. Leisi. Èn no ferkisi en libi fasi. No ferkisi en libi fasi. No kon bleach yu sikin go weti. Yu abi a moo moi sikin buba fu goontapu. A Bijbel taki. Ei, pull up en gi mi a ini Salomo, King Salomo. Yere san King Salomo taki. Aliki bun san King Salomo taki. Aliki. Ete wan leisi, verse 2. Leisi a trek dati baka, ete wan leisi. Yee, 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 aliki. A moo bun singi fu Salomo, yee mi baala. Hoogli 1 vers 1. San a taki? Da moro bun singi. A moo bun singi fu? Disi na fu Salomo. Leisi. Vers 5. Mi blaka, ma mi moi. San Salomo taki? Mi blaka, ma mi moi. Mi baala, yu blaka, ma yu moi. Mi blaka, ma mi moi. King Salomo ben de wan blakaman, èn en p'pa den ben e kari David, èn efu David, efu King Salomo ben blaka, wani taki en p'pa baaka. Mi baala, efu yu meke pikin anga wan baaka frow, ne a boi fi yu taki mi blaka, wani taki yu seefi blaka, wani taki komoto fu yu. Efu yu meke wan boi, ne a boi fi yu blaka, yu meke anga wan baaka frow, ne a blaka. A boi fi yu taki mi blaka, wani taki en p'pa blaka. Dati King Salomo, teki en baka. Vers 5. Mi blaka, ma mi moi. King Salomo, a moo koni kownu san ben bestaan na tapu goontapu. Èn a moo koni kownu fu Israel. No wan taa kownu á de enke King Salomo. No wan. A Bijbel taki King Salomo de a moo koni kownu fu goontapu. A queen fu Sheba komoto a Etiopia go miti a king, a koni kownu fu Israel. Bika den yee fu a koni fu a Gadu, di Gadu ben gi King Salomo. A queen fu Sheba komoto fu Etiopia go miti King Salomo. Tyai omen gudu gi en, fu ben poti den gudu de a ini euro, gi den na wan miliyun euro. Yu si? Den gi yu den sani san den gi a keliki. Yu si? Leisi. No luku na mi tapu bikasi mi blaka. No luku a mi tapu fu mi baaka. Leisi. Bikasi da son ben bron mi. Bikasi da son ben bron mi, daarom mi kon blaka. On ten a son e bron wan baka, da a baka kon baaka. A nái basta, a lebi den e kon lebi. Èn efu King Salomo de teken en ya, a ini tv ya anga den buku tide. Kon go suru en baala, efu yu abi wan vraag. Na a wowtu fu a sani san i du. Ye, teki en baka. No luku na mi tapu, bikasi mi blaka. No luku na mi tapu bika. Bikasi mi blaka. Leisi. Bikasi da son ben bron mi. San ben bron mi? Da son. Bikasi da son ben bron mi, dati meke mi kon baaka. Mi moo baaka. Den baka ya san bron den, den kon lebi, den kon ikrem. Ma na den fanowdu krem. A wortu fu a Most High e taki. Leisi. Yu sabi dati. Yu aliki san na a tuu, efu den leli yu a tuu, efu yu ben yee a tuu, noiti yu á yee a ati weti. A no fosi yu o yere ati, o gi den uit a Bijbel. Want efu mi aksi wan kerkiman, wan pastor san na a tru, a man abi tyaipi nanga so, mi mus leg mi uit, ma a no e leisi uit a Bijbel. Mi o leisi uit a Bijbel san na a tru. Leisi. Johannes 8 vers 32. Johannes 8 vers 32. A o taigi yu san na a waarheid, san na a tru. Leisi. En un sa sabi da waarheid. En da waarheid sa meki un kon fri. Yu o sabi a waarheid, en a waarheid o meki yu kon fri. Gi mi san na a waarheid. Psalm 119 vers 142. Leisi. Yu o sabi a tru, en a tru o meki yu kon fri. Omdat yu e sabi a tru. Omdat yu e sabi a tru. Te den bigin nanga yu histori, den man e taigi yu taki a ini 16 zoveel, da boto tyari kon ya. Ma fosi 16 zoveel yu ben de kaba, yu ben abi opa nanga oma, pe den histori fu den go? Den kibi, den lasi, no, den á lasi. Wi o leli yu histori fosi saafu ten. Wi o leli yu histori a ini saafu ten, èn baka saafu ten. A ini saafu ten, fosi saafu ten, fosi saafu ten, un ben de enke kownu. A ini saafu ten, un saka te a doti, baka saafu ten, un na neks. Èn efu wi drai kon baka na wi kulturu, un ná o abi neks. Te enke un ben de wan kingdom di e kon na gi yu nanga mi, a kownu kon de fu yu. Sama ná o opo go na anda go libi. Den sama di dede, ala den di dede, o opo baka fu kon tan fu teki a pisi fu Afrika den dede. Dati a feifi den dede. Ma yu o yere san na a waarheid. Leisi. Yu gerechtigheid de wan gerechtigheid fu tego. Leisi. En yu wet de da waarheid. San de a waarheid? Yu wet. A mi taki. Leisi. En yu wet de da waarheid. Yu wet na a waarheid. Gadu weiti de a yu taki so yu mu nyan ye, so yu á mag nyan ye, so yu sa du ye, so yu á mag fu du ye, so yu mu du ye, so yu á mu du ye. Dati na a sani di Gadu gi yu, a wowtu, a leti fu pasi fu yu. A dati en na a waarheid. Aksi wan keliki-man taki, sori mi pe a skrifi a ini a buku taki yu mag teki moni ala sonde a dei. Yu á poi sori en, bika a de a ini a buku. Aksi en taki, sori mi pe a skrifi taki a sonde un mu kai den sama fu kon makandii. Yu á poi sori en, bika a de a ini a buku. A dei san un mu kon makandii na a dei ya, da yu o gi mi en. Bika a mu de taki a mi taki, gi mi en a sabat. A ini Exodus 20. Yu o yere san na a waarheid, èn a waarheid o meki yu. Èn efu yu e booko den wet fa moni wan go doo, a e sende den pina kon a yu tapu namo, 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 namo. Dan yu o lon kaba a boto omen yari, yu á e kisi daai, yu o lon go so kon, yu á o kon kisi daai, omdat yu de a ini sondu, èn wan mag de a ini sondu. Sondu na booko Gadu wet. Efu yu rei a ini a foto ini, pasa 50 nanga yu wagi, den mag naki yu wan buku frei frei, èn den mag teki yu permis, èn yu wan lebi straight. Yu verstaan? Leisi. Exodus 20 vers 8. Exodus 20 vers 8. Un yere efu na sonde un poti. Un yere efu na vrijheid. Kelly. Wi na wan nyun folku, wi na nyun folku. Wan man folku kaba den Gaanasi, den Gaanasi. Te den man du san den wani, wi na Dyu, wi abi wi kulturu. Èn wi fu wi kulturu, wi o leti en op baka. Leisi. Membre da sabat dei. Membre san? Da sabat dei. Membre da sabat dei. Tide na a sabat dei. A seibin dei fu a wiki na tide. Tamaa na a fosi dei fu a wiki. Maar a sani san pasa a ini slavernij, wi á ben mag sabi leisi, wi á ben mag sabi skrifi. Wan saafu di ben sabi leisi efu skrifi, den man ben e kii en. Koti yu kongo, koti yu finga, kii yu, hanga yu, du ala sowtu wickedness anga yu. Teki en baka again. Exodus 20 vers 8. Exodus 20 vers 8. A ini a wetbuku wi e leisi gi, a ini a Torah wi e leisi gi. A wetbuku wani taki den feifi eerste buku fu a Bijbel. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. Den feifi buku ya, a den na a wetbuku, anga den seefi buku ya so Yesus Kristus ben e feifi den sama. Leisi. Membre da sabat dei. Membre a sabat dei. Membre, prakseri en. Prakseri a sabat dei. A sabat dei na tide. Leisi. Fu hori en santa. Fu hori en santa. Santa wani taki fu hori en apart. Santa wani taki te ala den ijsbox ya de na wan, te mi teki wan ten poti wan na ape, a de apart, a de different fu den taawan. Leisi. Yu sa wroko siksi dei langa. Omen dei yu sa wooko? Siksi dei langa. Yu sa wooko siksi dei langa. Sonde te enke feeda yu sa wooko. Leisi. Èn du ala yu wroko. Ala yu wooko di yu abi fu du. A man nanga taki na a moni Gadu san yu taki yu lobi, èn yu leisi taki fu soi Gadu taki yu lobi en, a te yu e hori en wet. A ná te yu taki Gadu mi lobi yu, yu poti wan moni a ini a man gi yu, yu lolo go te na anda, yu taigi a pastor taki ya man, Gadu blesi yu. No, a ná dati a lobi, dati a emotie. Leisi. Ma di fu seibin dei de da sabat fu Masra yu Gadu. Di fu seibin dei, tide sata, ne na a seibin dei fu a wiki. Den wetiman san yu e si te yu go a ini slavernij, den man si taki no, un no wani yere neks about du fa a Gadu fu den Israel sama. Wi o kengi en, wi o poti en taki a sonde. Gadu taki no, disi na a sabat dei, tide na a sabat dei, wi á mag hori wan taa dei. Èn efu yu taki yu lobi Gadu, a Bijbel taki na te yu e hori en komanderi, wi e hori a komanderi fu a Masra. Bika a switi san yu de, wi e leli den sama fu Gadu, wi taigi den sama na a dei na a sabat dei. Sama ná o taigi den sani ya, unu ná o taigi en, srefi ná o taigi en, omdat den á kisi a wet fu Gadu. Wi kisi a wet, wi na Israeli. Den ouders fu wi ben e taki about a 12, a 12, a 12 fulu, a 12 fulu. A uit a Bijbel den teki en. Gi mi en Jakobus 1 vers 1. Meki den abi taki a na mi taki, a sen Bijbel di abi a yu osu, a en wi e leisi. Yu yere den gansma fu ben taki a kon, a kon, a na no wan taa sani, a na wan bonu sani, a na wan falsi sani, na wan sani den teki uit a Bijbel. Te den ben taki kina dei, kina dei, omdat den kon lasi en a ini slavernij, dan den ben koli en buya buya. Ma original kina dei, te den feeda, te a sani saka, te a sani na e skei no, te a saka. Gomiti, saka, te a sani saka. A wan hii dei compleet, na sabat dei. Na ape a kina dei a so a e boli. Feeda te a sani saka, fosi feeda te a sani saka, yu go lai wooko kaba, yu boli wan baka wan sani poti ape, saka dei, te yu anga den pikin fu yu. Te a sani saka baka sata, da yu anga den pikin fu yu sa leki faya, u sa boli, u sa go a wenkri go bai baka. A sata dei ya so, efu a na yu mma yu dede, fu yu pikin dede, ya yu go bai sani. Bika fu saide na a fasi koli a wenkri ape, taki wi e bai, wi e seli, wi e nyan na a dei de, wi e baka, wi e nyan, wi e bai, wi e boli na a dei de. Wi boli baka wan sani moi netjes, poti na ape klari, kon wan salade, wan sani moi netjes. Leisi. Jakobus 1 vers 1. Jakobus 1 vers 1. Yu yere den gansma fu taki a bow taki 12, a 12, a den baka 12, 12 sani. Leisi. Jakobus, wan dinari fu Gado. Wan dinari fu Gado, leisi. Nanga Kristus. Nanga Kristus Yesus, leisi. Gi den 12 famiri. Gi san? Gi den 12 famiri. Gi san? Gi den 12 famiri. Leisi. Disi de panya na grontapu odi. A mi taki, a den gansma fu a kondee kon na a denki, ne den taki a bow 12. A uit a Bijbel den teki en. Wi na den 12 baka pikin fu Israel. Bika Israel meke 13 pikin. A meke wan meisje, den kai Dina, anga 12 zoon. 12 zonen. A dus a meke 12 boi. Èn den 12 boi di meke pikin, meke pikin, meke pikin, meke pikin. Èn un komoto uit den rutu fu den 12 boi fu en. Èn un panya na ini hii goontapu. Doro slavernij. Fa doro slavernij? Omdat wi e aliki a sten fu a moni. Èn tide na a dei wi e aliki en toch, toch. Un de baka den Arabier. Fa wi e suku na anda? Yu sabi taki a Arabier biibi anga dede a kon na den gaansama fu tapu. A musu ben kon musu den taki san yu o du? Yu o tyusu a wei fu Allah, efu yu o tyusu a, efu san yu o du? Den taki no, wi o tyusu a wei fu Allah. Den wan di á wani tyusu a wei, den doo den tongo, fiifi dei den e doo te anga how. Dati fa mi enke den baka pikin fu den sani sama de kan aksepteri a biibi fu go doo anga en. A liba ini a so di e kiri. Den owma anga den owpa fu mi fu kan ya. So dati mi á kan kon toon sonde Kristen. Tide na a dei san den baala fu wi. Taa langa, langa trei den wiki teke hel. Yu no e fusutan neks fu a Beibel. Yu á sabi sama a den ruku. Te mi e taki so, dati taki mi e hati baka, mi e de anga hati, a Beibel taki mi de anga freide anga ala teken. A ini Romeinen 12 vers 2. Fu so yu e taki, uman ya so de anga hati sani. Èn wan taa vraag mi o aksi. Ala den man di e abi a boto ya. Te den man luku kon ya so, omdat na a Beibel mi e du. Den e hati. Mi baala, yu gi wan pikin sisa fu den bee, yu á luku en. Noiti. Yu anga den miti a seefi uman. Noiti. Ma den man e hati, omdat yu e taki a fu, a ná about u libi anga den pikin sisa, u á luku en. A ná about u anga den miti a seefi uman. Yee san a wortu e taki. Romeinen 12 vers 2. Bika den e taki u e preiki hati. Aliki. Èn no gi pasi fu kon gersi grontapu. No gi pasi fu kon gersi grontapu, a 19 man. 19. Lobiwan, unsrefi no musu teki rivensi. Unsrefi á mu teki rivensi. Leisi. Ma poti un atibron na wan sei. Poti un atibron na wan sei. Leisi. Bikasi a de skrifi taki: Da rivensi de fu mi. Aha. Mi sa pai baka. So Masra de taki. So Masra de taki. Dati wani taki efu u wani teki rivensi, wani taki un libi gewoon fu wi, èn un luku san o pasa, bika a judgment e kon. Wi o leisi judgment gi unu. Leisi judgment gi den a ini Yesaya 61, vers 1 nanga 2. Wi o leisi about a judgment. Want no wan keliki man no e leisi about den sani ya. Uman ya o taki about judgment, destruction. Leisi Yesaya 1 vers 61 vers 1. Leisi. Yesaya 61. Na yeye fu Masra Gado. A yeye fu a Most High, a wortu fu a Most High, a de a wi tapu, leisi. Bikasi Masra ben sali fu mi fu preiki da Gadu sali fu mi fu taigi yu a nyunsu fu en, leisi. Gi den sakafasi suma. Gi den sakafasi sama, den baka pikin fu saafu, leisi. A ben seni mi kon fu meki den broko ati suma kon bun baka. A seni mi kon fu meki den booko ati sama kon bun baka. San wani taki dati? I taigi i taki yu a ná dyibu anga kubele te fa den kai yu, ma yu na a moo hei folku fu goontapu. A omdat i de sondee a wet, ne meke i dyandoo. A omdat i á aksepteri fu libi anga a wet, ne meke i e lei pijn anga kee, u de anga kee, uman ya de anga kee. Constant we si wi pipel e dede, den e sutu den ini den mindii baka, den banda de anga skin e kii. A Most High taki judgment, leisi vers 2. Fu taigi den srafu dati den de fri. Fu taigi den srafu taki den de fri. Sama na den srafu? Den pikin fu Israel. Leisi vers 2. Vers 2. Fu taki fu da bun yari fu Masra. Fu taki fu da bun yari fu Masra. Nanga da dei fu refensi. San taki? Nanga da dei fu refensi. A Bijbel taki a sani de, leisi en. Nanga da dei fu refensi. A dei fu refensi, revenge, judgment, payback. A Most High taki un mu taki about a yari fu payback. Den di saafu wi, wi e taki den o go a ini saafu baka, a dati a Bijbel taki, èn efu a Bijbel taki a o pasa, wi si a wan dei a yu sa. A Most High taki a dei fu revenge, a dei fu payback. Gi mi Yesaya 34 vers, bigin a vers 2 a page no. Yesaya 34 vers 2, wi e taki about judgment, payback, destruction gi den taa nasi. Suma ya e begi fu destruction gi den Sneisi, gi den Kuli, gi den Yapanesi, gi ala den taa nasi. Wi e begi revenge. Leisi. Yesaya 34 vers 2. Yesi a taki. Bikasi a atibron fu Masra de na tapu. A atibron fu a Most High de na tapu. Leisi. De na tapu ala nasi. De na tapu san? Ala nasi. A Most High atibron de na tapu ala nasi. Leisi. Èn en faya atibron de na tapu. En faya atibron de na tapu. Leisi. Ala den legre fu den. Ala den legre fu den. Dan a taki den European legre, den Amerikan legre, den Russia, ala den, a Most High atibron de na tapu. Èn a e kon so. Dadelijk a e kon, dyonson a e kon, a e kon, a e kon. Leisi. Èn a ben figi den puru krikri. Ala den lokwa, den makti sani fu den, dadelijk yu o yee puru, yu o yee dede, yu o yee destruction. Leisi. Èn a ben gi den abra fu slakti. Mi e leisi about revenge. Yu e leki yu á yee noiti about revenge. Na a sikoo den e leli yu about revenge. Mi e leisi about revenge, payback, destruction fu san den du anga den saafu. Leisi. Yesaya 63 vers 1. Yesaya 63 vers 1. Leisi. Suma na disi di kon fu Edom? Suma komoto fu Edom? Wi yee taki a Most High di e kon baka, en manpikin e kon baka, a e go na den wetiman fosi. A e go fu go slakti den. A e go fu go meke war anga den. A no e go fu go meke tyow. Den leli yu about wan Yesus, a keliki taki a lobi ala sama, Yesus de. No. Disi na a real Yesus wi e taki about. San a taki? Suma na disi di kon fu Edom? Sama na a sama di komoto a Edom? Leisi. Nanga den kloru krosi fu Bosra. A, leisi. Disi de tori glori na ini en krosi. Leisi. Èn disi waka na ini en bigi tranga. Leisi. Mi de hem, disi taki na ini gerechtigheid. Aha. Disi de a makti fu ferlusu. A e taki about a Kristus, a manpikin fu a Mohei Gadu. San a o du, yu o yee san a o du, fa a sidon, fa en sikin de, san a kon du, efu a boon meki a tyai kon, Yesus de ala. Yesus, leisi. Fu san ede yu krosi de redi? Fu san ede meke yu koosi lebi? Fu san ede meke yu koosi de lebi? A wi wan fulu eti koosi. Ma a question, san ede meke yu koosi lebi? Teki a question baka. Fu san ede yu krosi de redi? San ede meke a koosi di Yesus Kristus wei lebi? Leisi. Leki den krosi fu wan suma. Leki den masin. Disi ben trapu den droifi. Leki wan sama di e masi win. Ala en koosi kon lebi anga wi, omdat na wan man fu war, a no e kon meke tyow, leki fa den taigi a keliki. No, en koosi a wei wan fulu eti koosi. Ma ala kon lebi anga buulu. Bika fu san ede di a kon baka, a kon meke war. Omdat fu yu ede, omdat fu san den wetiman du anga yu, omdat fu san den Sneisi du anga yu, omdat fu san den Kuli du anga yu. Èn efu a mu kon meke war fu yu ede, on belangrijk yu de. Dati na a vraag. Fu den bakapikin di den e kai Dyuka, Pamaka, Kotika, a taki en koosi de lebi anga buulu. Te a manpikin fu a Mohei Gadu e kon na judgment, payback, revenge. A e kon fu kon meke. Leisi. Mi ben trapu den droifi mi wawan. Mi ben tapu den droifi mi wawan. Den droifi, den froktu fu a droifi, mi tapu den mi wawan. No wan nasi á de anga mi. Dati wani taki ala san den taa nasi e du, ala den stem eens kon na wan. Èn no wan no de anga wi leki blakaman. Yu si? No wan fu den no de anga wi. Yu si? Yo, mi baala, wi na Rastafari. Wi na wan nasi fu Israel, wi na e dili anga Rasta. Yes, I. Dus, aliki, a taki, en koosi de lebi anga buulu. En koosi de lebi anga buulu. Èn en koosi lebi anga buulu, wani taki a kon meke war. Yu si, a war di a kon meke na gi a nasi fu Israel. Leisi. Èn bikasi da dei fu refensi de na ini mi ati. San a taki de a ini en ati ini? Bikasi da dei fu refensi de na ini mi ati. Na mi taki a dei fu payback de a ini mi ati. Den leli wan keliki taki ala sama, Yesus lobi ala den. Leisi. Rastafari, Haile Selassie I. A leisi, u leisi, u leisi, mi gaan baala, efu yu abi wan sani fu taki, kon a u fesi ya so na anda, a ya en kon. No. Ma gi Gadu gaantangi fu a nyunyari. Oh, na wan taa sani, di a pikin taki sani, den sani di we du a pikin taki we meke Yesus dede kaba fu wi. A nái opo kon ya moo, a wan taa model a mi anga yu de ya. Baala. Awo. Ma sama e bibi ini Yesus of Selassie, fu taki. Sinjose e bali Selassie, fu taki. Ala sani di mi yee tyai yeepi, di tyai wini kon, ala den strijder, mi e biibi na ala. Mi e sabi on di na a bun wan. On di na a bun wan. Yu e sabi on di na a bun wan. On di na a bun wan. Oké. Oké, a oké. Mi anga yu o taki. Èn efu yu na wan kiin fustaman, yu no o abi furu wortu fanowdu. Ya, rasta. Efu yu na wan kiin fustaman, mi sa taki a ná ala gaangaan sama abi kiin fustaman. Efu yu na wan kiin fustaman, yu o abi furu wortu fanowdu. Selasi a be wan libisama enke yu anga yu. Èn a á dede gi yu, wakti, wakti, na mi e taki toch. Baka dati mi o gi yu fi yu taki. Selasi na wan Ethiopiër. Yesus Kristus komoto fu a nasi fu yu. Yu sabi sowtu nasi yu komoto a ini? A nasi fi yu, yu mu piki mi. Mi e piki. Sowtu nasi yu komoto a ini? Sama na a nasi fi yu? Yu nasi, yu rutu. So, mi toch. Ye. Mi na basi, bo meke mi anga mama bon. No, mi e taki about. Den seefi komoto, mi seefi. Mi opa na Dasete so. Mi a Kotika sama. Ok, ma Kotika sama á de a ini a Beibel. A ini a Beibel sowtu nasi a ini? A nasi. A ini du fu Beibel a de. A de? Teki en tyai. A ini mi meke. Teki a Beibel. Mi e taigi yu, a mi lutu na a so a waka, ne na mi gi tapu ya. Ok, kon mi taigi yu. Kon mi taigi yu. A ná komalen fu Basilo. Kon mi taigi yu wan sani. Basilo lutu den e kai Israel. Èn yu na a nasi fu Israel. Ma di yu lasi. No, mi a Zuid Amerika mi meke, mi á de a Israel. No, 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 no. Aliki mi basi. Wan momenti. Wan momenti. A sani di yu e meke de, mi e taigi yu taki wan kiin fustaman ná a furu wortu fanowdu. No, ma mi de anga kiin, kiin fustan bia. A nái kiin, kiin fustan, ná ala gaangaan manengee abi en. Mi e taigi yu wan sani. Ná ala gaangaan manengee abi kiin fustan. Mi wani kisi, ma sani leli, sani. No, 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 no. Kon de ernstig, man. Yu a ná no wan basi, yu na Basilo meke yu, ma Basilo abi wan rutu. Basilo a ná Afrika. Basilo a ná Europeaan. Basilo a ná Arabier. Basilo na a nasi fu Israel. Ma di yu lasi, yu á sabi sama na yu. Zuid-Amerikaan, yu sa san a wortu Amerika e bedoel? Yu sa san a wortu den e bedoel? Taigi mi san a e bedoel, yu abi hei diploma. Taigi mi san a e bedoel. Da di respect da yu aliki, want yu a gaangaan sama toch. Amerika wani taki a nen fu wan Europeaan den e kai Amerigo Vespucci. Èn den teki a nen fu Amerigo Vespucci, den gi en wan hii, a hii continent, a werelddeel Amerika. Na a nen fu Amerigo Vespucci den e kai Amerika. Èn yu no kan tyai a nen. We na geschiedenis, omdat yu á sabi en. Daarom mi e gi en. Amerigo Vespucci. No, no, no. Mi tapu a buku, na a praktijk mi de nownow. Mi e gi san yu á sabi, want a nen Amerika komoto fu Amerigo Vespucci. Yu gi mi a vraag no. Stel mi den vraag fu den sani. Ya, want yu o taigi mi baka taki yu na Afrika. Amerigo Vespucci ben de wan sama. Wan Europeaan. Van welke ras is hij? Wan wetiman. Oké. De wetiman. Ya, ma yu taki na Amerika. Nee, ontdek Amerika. Nee. Nee. A no ontdek Amerika. Ya, sama ontdek Amerika. Yu wani taki, yu wani. Wan na geschiedenis wi e gi now, da stel mi vraag no, stel yu baka. Ma about a sani san yu wani taki. Yu wani soi mi taki na Christopher Columbus a ontdek Amerika, ma sama ben e tan ya kaba, den Ingi ben de ya kaba. Fa yu kan taigi mi taki yu o go a ini wan osu pe sama ben e tan a ini, da yu o go taigi mi taki na yu ontdek a osu? Yu a fufuuman anga kiiman. Baala, go yu wei, efu yu á wani leli neks, efu yu wani leli, tapu da yu aliki. Listen, tyai go. Wi e gi yu den histori, un nyoni moo yu, ma wi e soi yu den sani. Yu si? Ma efu un go na a sikoo se, dan mi seefi o kon piki tu tok. Ya, yu kan piki. Ma ya, na ala sani, daarom meke ala den sani san wi e taki ya. Mi de bereid fu teki wan leli. Ma a sani di mi no leli a sikoo se, ma voordat we verder gaan, yu sabi taki na Rooms-Katholiek sikoo mi. Un tyari anga mi kon fu piki a ini keliki. Un ná a problema anga den sani de, wi o piki yu, want Katholiek keliki, yu sabi taki den ben abi saafu. Piki mi, yu sabi taki den ben abi saafu, keti keti, yu sabi? Da fa yu kan taki about den sama di ben saafu, yu opa anga yu oma? Wan kiin fusutan, mi gaan baala, ná abi furu wortu fanowdu. Un de fu kontra den, a ini bedoeling ini fu a wortu. Un de fu kontra, we judge den, of san, Iya, un de kontra den, omdat den leli den gaansama fu wi wickedness. Den man saafu den opa, Katholiek ben abi saafu, EBG ben abi den saafu, ala den man ben abi den saafu, moslim ben abi den saafu. Mi no kan dini a Gadu fu den moslim anga den Arabi. Den opa anga den oma fu mi buulu kai ya fu mi á mu kon toon Katholiek. Dati de na a dei fu den opo kon baka kon si mi baka. Ei, luku, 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 luku mi gaan baala, a man de Katholiek, den taki wow, a hii feti di un feti, a man ya seli wi out. A dati na a hii toli. Un man ya so anga den Arabier anga den Katholiek, un nái deal anga den. Un man ya e teach a wortu fu a Most High. Leisi. Jeremia 10 vers 2. San a taki? So Masra de taki. So a moo hei Gadu de taki, a ná mi. Leri a pasi fu den heiden suma. Leri san? A pasi fu den heiden suma. Sama ben de Katholiek. Den heiden, san a wortu heiden e bedoel? Heiden. Heiden wani taki wan niet-Israëliet. Wi na Israël, wi na heiden. Wi na wan A volk fa moni. Disi a ini a Bijbel e taki baka taki den heidenen, sma di no e go a kerki. Dati a wan lei sani. Dati a na heiden e bedoel niet Israëliet. Dose fu a nasi fu Israël. A taki san wan du anga a pasi fu den heiden. Leisi. No leri a pasi fu den heiden suma. No leri a pasi fu den heiden suma. Den Arabier na den heiden suma. Den Sneisi na den heiden suma. Efu den man e nyan san den wani, fika den ke den nyan san den wani, ma yu dati yu mus drai kon na a lutu fu yu. Te wan uman kisi en futu enke wi, un mus poti en 7 dei langa apaiti. Dati a Bijbel e taki. Den Sneisi den e moksi anga a uman den go doo. Wi e leisi uit a Bijbel. Den Arabier anga den Katolik den ná o leli den sani ya. Den leli taki Yesus na wan wetiman anga wan beibi. Èn a pobiki den e dini. Uman ya e taigi yu san a Bijbel taki, wi e taigi yu san wan pastor taki anga san un leli a sikoo. Bika san un leli a sikoo, den leli taki a ini 16 zoveel yuu historie e bigin. Aksi den. Wat, nog een kleine vraag. Sortu kwaliteit na a Bijbel? A Bijbel, Sranan Tongo Bijbel. A sem Bijbel san yu abi a osu. Nieuwe of Oude Testament? Ala den tu de a ini. Nieuwe anga Oude Testament na a seefi buku e go doo, dati yu mus ferstan. Na taki na wan nyun buku, no, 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 no. San wi e taigi yu ya na fu leli den sama, wi e leli den sama ya. Ma na uit a Bijbel wi e teki. Wi e leisi ya. Uit a Bijbel. Ma na den heiden skrifi a Bijbel. Fa, sanede meki a den heiden? So yu e, so yu e san Moses skrifi. Sama ben de schrijver fosi? Den schrijver na den Israëliet sama, den sama fu. Ai, ma yu abi wan nen toch? Israël. Nee, los fu dati. Sama di den skrifi na Israël. Den tu sama, den komoto fu a tu volk. A volk fu mi anga yu. Dus yu na Israëliet sama, yu a ná no wan Dyuka anga Pamaka, yu a Bijbel den o sende gi yu. Den sama fu wi na blakaman, èn un kan sori yu uit a Bijbel taki na blakaman. Yesus Kristus na blakaman. Oké, oké, kon gi a proof. Wi o gi en, wi o gi en, leisi. Leisi. No, ma un mus sori ala sani san wi e taki gi en. Èn ala den man volk san wi e taki gi en. Ai, mi bra. A switi toch? Ye, efu na den heiden sama, den doose kondee sama skrifi a sani ya, den o skrifi a sani ya, leisi san skrifi. Openbaring 13 vers 10. San a taki? A suma disi tyari suma go na ini kasibo. A sama disi tyari wan sama go anga boto a ini saafu, anga winsi sowtu, anga plane, anga wagi, a tyari en go a ini saafu, leisi. Sa go na ini katibo. Sa go baka a ini katibo te Yesus Kristus daai kon baka. Te a kon baka, a nái kon meke boomiki anga, no, a e kon meke wor buulu. Dati a e kon fu kon towe te Yesus kon baka. Efu den denki fu wan bakaa skrifi a buku ya, a o skrifi en fu judge enseefi. Leisi moo faawe. En disi den kiri nanga a how. A sama di kiri anga how, den kiri a uman anga en opa anga how a ini saafu ten. Leisi. Den musu kiri en nanga a how. San den mu du anga en baka? Den musu kiri en. Den mu kiri en baka anga how. A dati na a judgment fu a Most High. San ya u yee a keliki a ini sikoo. Kill to kill. Kill to kill. Te a Most High kon baka, dati o fende peesi. Wi ya ná o go kii den man. Wi á sende yu fu go hati wan bakaa. Bika a Bijbel taki un libi anga freide anga ala sama efu a kan. Ma te Yesus kon baka, a nái kon meke boomiki anga disi, a e kon meke judgment, war, destruction. Yu fusutan? A o feti. Ma na dati. A o feti. Ma na dati. Mi aliki sani ya, den be o gi moi toli ya. A e kon moi toli gi yu nownow ya, ma wan dei yu e kon pe a o de tuutuu toli real. Yes, I. Dus a dati, a ná wetiman skrifi a buku ya. A buku ya wi e leli den sama fu sabi sama na den. Blakaman anga ingi san e abi a lo, abi a boto ya. Dan sama, pikin baala, gaantangi gi mi. Mi sa aksi wan vraag. Sama ben de den Latijn, den Latijn? Nog steeds den wetiman. A daarom meke yu e si den e kai den baala fu wi a ini a midden. Wakti. Den baala fu wi di de a ini Amerika, a ini Cuba, dan a ini, den e kai den Latino. Mi no kan tyai a nen. Den man de no de a ini a sikiifi fu den buku ya. Den de a ini wan e kai den Edom. Den nen fu den na Edom, den Edomit. A no wi e kon koosube na a sani, yu e follow. Wi na Israel, den man na Edom. Taki na den heiden sikiifi en da. No, a ná den man. No, a ná den man sikiifi en. Wi leisi ya taki na Israel sikiifi en, na blakaman sikiifi en. Èn na Israel den Latijn de. No, no, no. Den Israeliti sama ben e taki. A skrifi komoto fu wan taa se. No, a skrifi. A koni de komoto a wan taa se. A koni komoto fu a moo hei Gadu, èn dati yu kan sori. Ya, ma a den sama di fende en. Fa fende en? Schrijf na den Dyu sama skrifi en. Na den Dyu skrifi en. Leisi, leisi. Isaiah 30 vers 11. Aliki san a taki. Now, go skrifi disi na den fesi na ini wan skrifi buku. Den Dyu sama ben sabi skrifi. Den blakaman ben sabi skrifi. A taki fu den go du san? Skrifi disi na. Go skrifi disi ya a ini wan skrifi buku gi den Dyu sama. Leisi. Èn marki en na ini wan buku. Marki en, poti en a ini wan buku. Stamp en, leisi. Fu a sa de fu den dei na wi fesi. Sa de a den dei ya wi fesi, den sa teki a man ben skrifi a sani ya, mi anga yu a seke seke fu meke. Leisi, wi kon a ini katibo ya. A taki skrifi en fika a ini wan buku. Dus den sama fu ben sabi skrifi. Di den kon a ini Amerika, wan weti ben komoto gi den taki yu á mag meke den sabi leisi, yu á mag meke den sabi skrifi. Efu den ben kisi wan blakaman di sabi nasi, a tru. Èn mi ben tyari wan stop kon a mindri fasi fa un ben skrifi nanga leisi. Ma Moses, na Moses skrifi den feifi eerste buku ya. Dus Moses ben sabi skrifi. Slavernij koti a skrifi nanga leisi fu wi. Ma baka slavernij, ku de ya ete sen e leisi nanga skrifi. Den holi fu yu dyaso taki yu á mag leli, yu á mag sabi a tru. Disi ya so ben de wan sani gesprek fu mi nanga yu. Efu yu abi question ete, vraag ete, yu kan kon, wi e piki ala nanga a Bijbel. San na inhoud fu a 12 bro? A inhoud, a taki wi e gi na ini child. Yu kan gi na ini. San na a inhoud fu a 12 bro? A inhoud fu a 12 bro, a no wan taa sani di yere gaan sma fu taki a kon a luku. Yere taki a bouta sani. A no wan taa fesi. Ya de. No, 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 a inhoud. A inhoud, yu gi mi 1 Jakobus 1. Yu yere san na a inhoud fu a 12. Efu na kownu nyan sidon, yu ben fu yu opo, yu taki yu opo wan kownu. Efu na Gadu kai disi. Leisi. Jakobus 1 vers 1. A inhoud fu a 12 na den 12 bakapikin fu Jakob. Jakob meke 13 pikin, sabi toch? 13 pikin, 12 boi, den 12 boi den meke pikin, wi komoto fu den lofu den. Lofu kan man meke 11. 13 sama. Jakobus, wan dinari fu Gado nanga Masra Kristus. Wan dinari fu Masra Gado nanga Kristus Yesus. Gi den? Gi den 12 famiri. Gi den san? 12 famiri. A mi taki. Gi den 12 famiri. Gi den 12 bakapikin fu den boi de. Gado, den 12 boi, meke 12 boi, den boi e tyai a nen fu. Ala den boi fu. Na bi den nen, ma a baka nen fu den na yu nen den e tyai. A nen fu en opa den ben kai Jakob, Israel. A daarom na, dati na a inhoud. Oké. Den de a Brasil, Curaçao, Martinique, Guadeloupe, den go na den blakaman di e taki na Israel. Dati na a Oké, ja. Meke a di a Ma a taigi den man fu Milo Milo no, den gwe muzikant, a sani kwaliteit. Last one, last one. Romeinen 9 vers 3. Bikasi mi ben kari wan fluku kon na mi tapu. Disi kan braki mi fu Kristus fu mi brada ede. Mi famiri na skin fasi. Na skin fasi, mulu fasi. Den de Israelit suma. Sama den de? Den de Israelit suma. Na Israel, nanga na Israel. Disi Gado ben teki leki en folku. Gado ben teki a folku de namo enke en folku. Èn den abi da glori nanga da akroderi. Den namo abi a glori nanga akroderi. Den namo meke forbon nanga gudu nanga meti nanga Gado. No wan taa nasi, na Yapani, na Hindustan. Nanga den wet. No, ma ye, wan vraag de a ini a sani. Nanga Israeli, ma den no e seki fu u. A na useefi, useefi a fu Zuid-Amerika toch, ne? No toch. Jakobus 1 vers 1. No, ma dan, ya mi kon go teki a sani fu mi dan kon, want ala den man e gwe. A o kon na den, a o gwe bai. Gi den 12 famiri. Gi den 12 famiri di panya na pe? Grontapu. Den 12 famiri di panya na grontapu. Di panya na ini Brazil, di panya na ini Zuid-Amerika, di panya na ini India, di panya na ini Afrika. Na wi na den Israelit. Mi no kan breiti fu tyai a nen fu wan taa nasi taki mi na Amerika. Si? Mi no kan breiti fu tyai a nen fu wan taa nasi. Mi na Israel, mi original nen na Israel. A no wan Zuid-Amerika. Dan ala sani o bruku. Wi na den Israelit. Leisi. Yeah. We leisi about a judgment, about payback, about revenge. We taki about revenge, payback. San den keliki Kresten nái leisi gi yu. We taki about judgment, omdat den man sabi wi, den tyai wi kon seri a moni, Gadu abi wan ain nanga wan plan tapu a sani. Judgment, destruction, leisi about a destruction. Romeinen 12 vers 19. San a taki? Lobiwan, useefi no musu teki revenge. Useefi á mu teki revenge, leisi. Ma poti wan atibron na wan sei. Poti atibron a wan sei, leisi. Bikasi a de skrifi taki. Aha. Da revenge de fu mi. A revenge de fu a moni Gadu, a payback. A poti go baka na ini saafu fu den taa nasi, a moni Gadu o du dati. Yu e biibi en, efu yu á e biibi en, a yu saafu, ma a o pasa. Leisi. Mi sa pai baka. Mi sa pai baka. Leisi. So Masra de taki. So Masra de taki. Payback, judgment, destruction. Yu si? Destruction, poli. Helu, a taki a Bijbel e leli wi ya. A sani san yu mu du, fu kon baka na tapu a pasi, na fu holi den wet fu a moni Gadu. Na fu daai kon baka fu holi den wet fu a moni wan. Te yu á holi den wet fu a moni wan, a moni wan ná o abi piisi nanga yu, èn a o judge yu go doo. Yu si? Openbaring 13 vers 16. Openbaring 13 vers 16. Aliki. Èn a ben meki den alamala, pikinwan nanga bigiwan. Disi na a judgment di de leki a pasimofu, wan fu den fluku, wan fu den banda, wan fu den pest di de leki a pasimofu ya e kon. Leisi. Guduman nanga pôtiman. Guduman nanga pôtiman, leisi. Friman nanga slafu. Friman nanga slafu, leisi. Fu kisi wan marki na den leti anu. Den o kisi wan maiki a den baka ana. Efu na den fesi ede. Efu a den fesi ede den o kisi a maiki, efu den baka ana, leisi. Èn dati no wan suma ben kan bai efu seri. No wan sama ben poi bai efu seli. No wan man bai, no wan man seli efu yu á teki a maiki ya, leisi. Efu a no ben abi da marki, efu da nen fu da meti. Efu a á abi a merk, efu a nen fu a meti, a ná o man bai, a ná o man seli a wenki. Dati wani taki, en binnenkort, wan systeem o kon fu yu man bai efu yu man seli. Èn solanga yu teki en nanga a Most High, yu o abi probleem. Yu o abi dede, yu o abi siki, yu o abi destruction nanga koli. Omdat yu accepteer a merk fu a beest, dati a Bijbel e sori wi, èn a e taigi wi. Efu a nombru fu en nen. Efu a nombru fu en nen. Dati wani taki, heel binnenkort, efu yu bai wan sani a wenki, efu yu bai wan batra watra a wenki, yu o abi fu teki wan chip a ini ana yu fesi. Èn efu yu teki en nanga a Most High, yu o abi probleem. Dati wi e leli ya so, wi e leli ya so, ma yu o taigi san den e taigi ya so. Wi teki hel. Ya so sabi de. Meki da suma nanga frustan teri da nombru fu da meti. Bikasi a de wan nombru fu libisuma. A de wan nombru fu libisuma. Na wan nasi abi a nombru ya so. Na a nasi, a fu wan nasi, den wicked nasi. Kon koosube baka, mi brada. Kon koosube baka efu yu abi wan vraag. Meki a man kon aksi mi a vraag. Leisi. 1 Corinthians 15. Yeah. Efu wan vraag de, meki a man aksi mi. Meki a man aksi mi. Leisi. No kori unsrefi. No kori unsrefi. Takrumati pori bun maniri. Takrumati pori bun maniri. Leisi. Wiki na gerechtigheid. Wiki na ini gerechtigheid. Dati wani taki, wanten gi fisi e poli baakoto. Efu ala dei wi e taigi about a waarheid, ma yu abi wan wicked mati e taigi about joke, joke, joke. Aliki san e pasa anga en, a e taigi yu, takrumati e poli bun mati. Leisi. Wiki na gerechtigheid. Wiki a ini letiopu libi, wiki a ini letiopu fasi. Leisi. Èn no du sondu. No du ogri, no du sondu, no booko wet. A dati a e taigi yu, leisi. Bikasi son suma no sabi Gado. Son sama á sabi neks about Gado. Leisi. A de wan syen sani dati wi musu taki. A de wan syen sani about fu taki den sani ya so. Bun. Weki a ini gerechtigheid. Meki den meisje fu yu stop aliki Cardi B. Stop aliki Stallion de Megan. Stop aliki ala den wicked, wicked artist. Omdat a Bijbel e taigi yu taki wanten gi fisi e poli baakoto. Fa a e poli baakoto? No, bana, bana. Den meisje fu yu, den e go a strati. Dan yu gi den gele wei kon stop. Dan den ontiman de tapu den. Un ben sabi den sani, un ben de a ini den sani. Èn wi sori yu openlijk taki den a wan wicked man namo o wani si en baaka. Tapu a kuku meki wan bitch. A Most High taki, un mu daai kon na gerechtigheid. Un bigin leli den meisje fu den tapu den sikin anga koosi. Yu no kan piisii fu si wan blaka sisa fu yu tan tapu a uku, wan wetiman e rei pasa, den e luku taki, ei, luku den blakaman, den na bitch, yongu. Ei, luku wan Arabier e rei pasa, den e gi den blaka sisa fu den taki, luku den bitch boy. A so den e luku wi, na dati den e taki. Yu si, leisi. Leviticus 19 vers 29. San a taki? No pori umanpikin. No pori umanpikin fu gi en abra. Leisi. Leki wan huru uman. Leisi en baka. Leki wan huru uman. Leisi en baka. No pori umanpikin. No pori umanpikin. Leisi. Sodati a heri kondre no sa kon furu nanga huru. Sodati a heri kondre sa kon furu nanga hurudu. Yu no kan breiti fu si yu blaka sisa tapu a uku enke wan bitch, dan yu e breiti taki ya man, luku a bitch. Yu no kan fika en aliki den poku fu Megan Thee Stallion. Yu no kan fika en aliki den poku fu Cardi B nanga Nicki Minaj. Yu mu abi a moo bigi gogo, dan dati wani taki yu de a teli. Yu mu abi a moo gaan bigi bobi, dan dati wani taki yu de a teli. No. Wi e leisi den sani gi yu a ini a Bijbel ini, di yu á lobi. Leisi san yu abi. A e go? Ya man, shalom. Leisi. San wi e taigi yu ya so na fu opo yu ain, na fu sori yu sama yu de. Na fu meke yu fusutan sama na yu. Bika no wan taa nasi e taigi yu en. Èn yu e denki taki a norm na a libi di yu e libi ya. A libi a ná tan pata kuku, diingi, smoko, dan dati na a norm. Nei. Wan moo important sani wi e leisi. San yu sa, san yu sa na blok. San yu sa, san yu sa. Leisi, leisi, leisi. Mafia du a blok, san yu sa. A ini, gi mi, a ini 1 Corinthians, a ini 1 Corinthians, no, 14. 1 Corinthians. Wi e leisi, yu gi mi 2 Corinthians. 2 Kronieken. Blakaman, hali kon aliki wi histori, man. Hali kon aliki wi histori, di yaya siko, di yaya keliki. Leisi. Yu o gi mi 2 Kronieken 6, vers 6. Yu o gi mi fa den poli den sikin. 1 Korintiërs 3 vers 16. Aliki. Un no sabi dati un de na tempel fu Gado? E baka baala, fu un no sabi taki un na a tempel fu a holi Gado. A dati a e leisi, leisi en tranga, pull up en tranga, meki den yee. Un no sabi dati un de na tempel fu Gado? Un no sabi taki un na a tempel fu a holi Gado. Gado na e de a ini wan oso, sama bow anga ana. Leisi. Èn dati da Yeye fu Gado de libi na un ini. Èn dati a Yeye fu Gado de a ini wi ini, dati wani taki na yu gaansama fu abi a wet, na a Yeye de a ini wi ini. Leisi. Efu iniwan suma pori da tempel fu Gado. Efu wan sama poli en tempel. Leisi. Gado sa figi en puru. Gado sa figi en puru. Goontapu. Fa a o figi en puru, yu o yee dadelijk. Leisi. Bikasi da tempel fu Gado de santa. A tempel fu a holi Gado de santa. Yu ati na a tempel, yu mindset yu kenki. A no go sidon a ini keliki poti moni gi yu, dati na o kenki next week. Èn yu á poi pai fu go a hemel, yu e taki a moni yu e poti e go a ini. Nee, a nái wooko, hemel sama nái kon kobo na anda. Den sama di a kingdom fu anda e kon, a Most High e saka kon gi wi ya. Yu si? Gi mi nanga en, leisi en gi mi. 2 Kronieken 6, vers 6. Yu yee sanede meke a Most High taki yu na a tempel fu en. Yu yee? Den gaansama fu wi komoto fu Sion, den Rastafari kai en Zion. Zion na a taa nen fu wi, den e kai Sion. Wi na den pikin fu Sion. Den blakaman di de slavernij e lon abra a boto, den komoto fu Sion. Sion na a foto fu David, King Salomo. Leisi. 2 Kronieken 6 vers 6. San a taki? Ma mi ben ferkisi Yerusalem. Sama a ben ferkisi? Yerusalem. Sama? Yerusalem. Na Amerika a ferkisi? Yerusalem. Na Saanan a ferkisi? Yerusalem. Na Brazil? Yerusalem. Yerusalem na yu. Sion na yu. Na yu na Sion. Na yu na den boi anga den meisje fu Sion. Den sama di e sabi denseefi, den na Sion. Teke en baka. 2 Kronieken 6 vers 6. Ini a Bijbel san yu abi ofu e leisi. Wi e gi yu a ferstan, omdat yu na, wi e leisi a ferstan, yu e gi a ken. Leisi. Ma mi ben ferkisi Yerusalem. Ma mi ben ferkisi Yerusalem. Ma mi ben ferkisi Sion. Ma mi ben ferkisi Israel. Sion, leisi. Fu mi nen sa de drape. Pe, san a taki? Fu mi nen sa de drape. Mi ferkisi Sion. Mi ferkisi den blakaman. Mi ferkisi den sama di den e kai Aluku, poti kapa, maka ingi. Fu den nen, fu mi nen sa de a ini den. Ma te yu luku, est-ce que a Gadu nen de a ini den? No, den sani san wi e du, Gadu nen. Den no, ala den sama e seki den taki, no, a no kan de taki na a folku fu Gadu de ya. Ma den man, a Gadu folku de ya. No, no, a ná Gadu folku. Omdat san, den sani san wi e du na e kon fu wi nanga. Wi e kii wiseefi, den suku a taa man, den frow, a taa frow den suku a taa frow, den man. Èn yu e tan fa takuku, smoko, diingi, kaya, doti, den man e kon fende. Wi ben meke fu manengee e fii piisii, e libi sama fu fii piisii, win, a sani san den e kai alcohol. A meke fu wi